Jesús Isidro, odontólogo, y vamos a ver cómo tratar el bruxismo. El bruxismo es una patología por la cual rechinamos los dientes o apretamos de una manera involuntaria y sin motivos funcionales, es decir, aparte de la masticación. La manera general de tratar el bruxismo, sobre todo los signos dentarios, es una férula de descarga, una férula en la mayoría de las ocasiones tipo Michigan. La férula es como una plantilla, abrimos un poquito, que rompe nuestro patrón oclusal, es decir, cuando mordemos, no mordemos donde nos encajan los dientes, sino que poquito a poco la mandíbula va a colocarse en su sitio con el menisco interpuesto. De tal manera que, aumentando un poquito la dimensión vertical, relajamos la musculatura y tenemos la articulación en su sitio. Generalmente la férula de descarga es de uso nocturno, ya que en las fases del sueño no profundo, es cuando solemos apretar más los dientes y descargamos las tensiones del día, pero idealmente se podría utilizar durante cualquier época del día, sobre todo cuando hagamos algún tipo de actividad en la que conscientemente notemos que apretamos los dientes. La férula de descarga lo que hace, aparte de colocar la mandíbula en su sitio, es reponer las guías dentarias, de tal manera que los movimientos de rechinamiento separan las muelitas, impidiendo su desgaste. Como hemos dicho, el bruxismo tiene un componente dentario, un componente articular y un componente muscular. Con la férula de descarga actuamos sobre el componente dentario, intentamos actuar sobre el componente articular y sobre el componente muscular. Sin embargo, un tratamiento complementario perfecto para tratar el bruxismo es la fisioterapia, ya que con actuaciones sobre la cadena muscular del cuello, de la espalda, en la musculatura perioral y en los ligamentos y articulación temporomandibular, podemos mitigar mucho los síntomas de esta patología. El bruxismo es un hábito que es muy difícil de curar. Sin embargo, como su principal causa es el estrés, la ausencia del mismo probablemente conduzca a la ausencia de bruxismo. Sin embargo, en la vida actual es muy complicado. La terapia, tanto la fisioterapia como la terapia con férula de descarga, lo que hace es mitigar los efectos y solucionar los cuadros agudos y los signos agudos del bruxismo.